Ba wetu bana ba muena Kasai ndi nuela mioyo mema wenu makubakuba nyunyu wa bakua tshisumba ndi lelu eu munenu kumbukila ku Tshinsansa nudi bamuna mudi miedi yenda ipatuka tudi babenga kuya ku ba coiffeur bua coronavirus Donc il faut kudilama, kuenza bu mudi mfumu wa ditunga mulomba. Nanku lelu ndi musue kuakula nenu bualu tudi mu periode mukola, mu periode udibu nuenu bonso bamanye bua ne directeur de cabinet wa mfumu wa ditunga mbamukuata bua buivi. Mbamukuata bua malu mabi ende yeye ne famille wende, mukaji ne bana, banyanga mudimu wonso wa mfumu wa ditunga. Nanku nudi bumvua bantu ba bungi mbabangisha kuakula bimanyina mfumu wa ditunga bua ne mfumu wa ditunga muenze bibi. Ne ku bantu badi bakula aba badi kunyima kua directeur de cabinet eu udi mu buloko kudi too ne bana ba muena Kasai. Ke bua tshinganyi message anyi aa ndi muabikila dina ne bana ba Mukuanga ne Mupemba tutuayi Tshisekedi Tshilombo nyama ku mikolo. Bualu bukalenga mbuetu. Tuetu katuyi ba bu soutenir, kakuena muntu walua kubu soutenir pa place wetu to. Tuetu katuyi ba soutenir bukalenga ebu buetu, katuyi babuluanganyina, katuyi babufuila, kakuena muntu walua kubuluanganyina ne kakuena muntu wabufuila nansha. Nanku lelu ndi ngela lubila kudi bana ba Mukuanga ne Mupemba tshiakabidi bua ne tuimanayi bonso buetu, baluma ne bakaji, bakola ne bana too ne bana ba mu dibele bua ne tuluanganyinayi bukalenga. Bukalenga kabatu babupesha muntu to. Bukalenga kabatu babuangula mu njila to. Bukalenga mvita munene katshia ku kale ne tuetu bonso aba tuvua bamanye ne muana wa muluba kena mua kupeta bukalenga to bualu batoka eh, ba decideur bu tuvua tumvua ki mbasue bua ne muana wa muluba apete bukalenga to kadi mvita tuakuyiluangana butuku ne munya bua ne tupete bukalenga tuakupeta bukalenga Kadi kudi bana ba muena Kasai bakuabu badi kabayi banji kumvua bua ne, tuetu bapangile bukalenge ebu tudi tuya kubupika nansha. Mfumu wa ditunga wa kuangata uvu muele meji ne mulunda wende, kutekaye ku luseka bua ikale directeur de cabinet. Kadi directeur de cabinet eu nuakumuna mudimu wa sabotage wa kuenzayi bua kusaboteyi midimu ya mfumu wa ditunga bua ne mfumu wa ditunga population amubenga mu 2023 kabedi mfumu wa ditunga diyi nansha. Ne lelu eu padi tubadi tua ditunga dietu tukangula tshilumbu tshia Vital Kamerhe kudi bantu bakadi batombokela mfumu wa ditunga too ne bana ba Mukuanga ne Mupemba. Ke bua tshinganyi ndi ngenza message a ngela lubila elu kudi muana wa Mukuanga ne Mupemba yonso muaba unudi. Tangilayi kutudi tumbukila ne tangilayi kutudi tuya. Wewe udi kunyima kua Vital Kamerhe wenda utontoeja Tshisekedi, umuleja minu bua wewe kusutenir Vital Kamerhe. Ndi nkuela lukonko, franga idi Vital Kamerhe mudia nudi badie nende anyi? Nansha ka lupangu ketu kakese aka udi naku anyi? Nansha voiture wa tshianana udi nende anyi? Vital Kamerhe wakudia mfranga ne mukajende ne bana babu ne mukajende. Bana babu. Naba bantu bakese bavunende. Kadi ki munutangile nuenu bonso. Ki mutangile bena Kongo. Kadi koma lelu eu wewe muanabu ne ba Tshisekedi tuambe ne bukalenge bumbuetu nansha muikale ulonda Kamerhe munyima kadi mu cadre ka mukuanga ne mupembe kuena mua kuela meji nansha mu cadre ka mukuanga ne mupembe mu cadre ka bana ba ilunga mbidi kuena mua kuela meji anyi bua ne no nansha biobi binsumu ndi mina mata ntuila makuabu to udi wimana ubangisha kuenza ma video wenzeku bantu mbanumanye ne bantu badibu banumanye badi banuele bila ne padibu banuele bila kwenu konso kununuya nkufika kwenu konso kununuya nkufika mema ndi musu kualeja bana ba muena Kasai bwani Vital Kamerhe kavu muena dia Tshisekedi nansha Vital Kamerhe uvu muluishi wa Tshisekedi mutu bubamba mu mukanda wa Nzambi bwani les loups dans la bergerie les loups dans la bergerie ndi musu kunu leja malu bwani bana betu badi basoutenir Kamerhe badi babenga wabu est-ce que meme antu muena UDPS tshituni carte ka UDPS bonso buenu nutu bamanye oh awu nkatumbiste awu nkatumbiste kadi koma bena UDPS badi bashu bakudimukile Tshisekedi balu bena Kamerhe baluba badi mua Kamerhe bakudimukile Tshisekedi balua bashi balua ba bena ku Walungu balu kunanga Felix to bapita ni Amida mwina nukabana pardon balu kunanga kudi Kamerhe bapita to ni Amida mwina nuka bananga Kamerhe bapita Amida bana bayilunga mbichi echi mbwalukai ndi musobwanyi pano jinulonda mu témoignage emu nuenu bonso nupingana ku raison katuena basobwa kwele lubila bwani mukwanga ne mupemba anuchipa lelu nansha tudi basobwani nupingana nupingana ku raison tupinganye nayo ku bobumwa tulwanga na mvita mvita ichidi mikolo unu jinulonda munyima kavuko kubwa ku kwambulisha Tshisekedi nansha meme mwanenu unu jinumunewu inji ku Kinshasa eku kuka tshidimu tshijima tshipita ntu mu gouvernement est-ce que inji conseiller wa Tshisekedi anyi est-ce que bantu kimbalo kunji bwa kulu kungambile no makubakuba tudi ni mbuji tudi ni ngomba tudi ni nzubu tulondanyi me tshiena mubalonda to bwalu tshiena mua kutrahir mukwanga ne mupemba nansha tudi batwa ndondo ku kwantenda mu 61 bwani tudi ne tshiakuikala muntumu katuene kabidi mua kukebandululu munkatshi muetu nansha nanku mvuayi bualu bundi nuambila meme bavale kunkeba kudi bantu ba Kamerhe bantu ba Kamerhe paninga bantu ba Kamerhe badi nende banu nende kimbana betu batu kabayi nansha basomba muabudi Kamerhe padi Kamerhe ubwele mu ma jet kanutumu patu ubwele mu ma yacht kanutumu patu ikwenza ma fête ujile bana kudi ma bolide ma voiture manene kanutuku ula ma bijou a 200 000 $ bua mukajende kanutuku kadi bantu abu batukoku basomba nende bakunga approcher bwani makubakuba. Tudi bamanye ne udi katumbiste. Tangila udi apa, Tshisekedi ne muanenu kena ukukipe nansha. Bena UDPS kuamba kupeta tshintu mu UDPS to. Alors tudi tuko tudi bamanye ne udi munanga Kasai bikole.